цкъа вирд. Вай доккхуш долу вирд. Вирд бохуш дерг ша, и хӀун дош ду? И нохчийн дош дац иза, я гӀазкхийн дош дац иза. И Ӏарбийн дош ду иза. Вай придумать йина хӀума дац иза. Вирд бохуш дерг ша, ал-вирду, вирд бохуш долу дош, кама фил мисбахьи, мисбахь бохучу жайни чохь ма-хиллара. Мисбахь бохуш долу жайна лугӀат жайна ду иза, именно Ӏарбийн мотт буй, меттан жайна ду иза. И бохург хӀун ду аьлча, ал-вазифату, ша къинхетам, даимана къинхетам беш болу бохург бу иза. Мин къираатин, Къуръан дешархий делахь, ва нахьви залика, я санна дерг, я Дела хьахор делахь, я Къуръан дешар делахь, хӀокхул болх хӀокху дийнахь, я хӀокху хенан чохь, иштта даимана а бийр бу-кх аьлла, тӀелаьцна болуш болу болх бу иза. ТӀаккха ютӀалликъуху суфияту, тӀарикъат наха лело боху и дош, Ӏала азкарин, цхьацца долуш Дела хьахоршна. Дела хьахор дуй, оцунах вирд олу тӀарикъат наха, масала. Муьлха Дела хьахор дара иза, тӀарикъат наха вирд олуш дерг? Яъмуру шайху тилмизаху, устазо шен муридана хӀара болх бе аьлла, амру дина болуш болу болх буй, оцунах вирд олуш хуьлу цара. ТӀаккха, ва фил истилахьи, барт табарехь, хӀинца термин олу цунах, простой лугӀави цуьнан перевод, хӀинца ас динарг. Барт табарехь, тӀаккха вирд бохуш дерг иза хӀун ду, и барт табинарш муьлш бу? Уьш а, и Ӏелам нах, и овлияаш, и Делан гергара нах бу-кх уьш. Ӏилман дай бу-кх уьш, барт табинарш. Масала, хӀинца тасриф бохуш долу дош, переводе цхьа изменение йо иза, муьлхха хӀума хийцадалар. Амма барт табарехь цхьаъ хила долу аслу хьовзор ду иза олу вай. И бохург ду, сарф Ӏилман чохь оцу термине иза, цунна кхин маьӀна долу, масала. Кхин маьӀна долу. ТӀаккха кхузахь барт табарехь хӀун маьӀна ду аьлча, ма и ду иза боху вирд бохуш дерг. Ютхьифухул хьакъу таӀала, векхар волчу Дала совгӀат динарг ду иза. Къулуба авлияихи, шен гергарчу дегнашна, хӀун дара иза аьлча, минан нафахьатил илахӀиййати, Дала ша дина хила долуш долу совгӀаташ дара уьш. ТӀаккха Дала ша дина хила долуш долу совгӀаташ дара уьш. ТӀаккха оцу Дала оцу шен авлияшна, оцу шайшна тӀаьхьа болуш болуш болчу муридашна хӀара болх байта аьлла, Дала шен авлияшка амру динчул тӀаьхьа бен, оцу авлияшка, оцу шайн муридашка амру дина дац боху оцу вирдаца. Цуьнан Дала шен авлияшна совгӀат, церан дегнашна совгӀат дина ду и вирд боху цара. ХӀара дӀакховдадехьа хьайн къомо винчаьрга. Оцу вирд юкъе хӀун догӀу тӀехь, масала? Ла илаха иллаллах догӀу, масала. Ла илаха иллаллах олу, аврадаш дукха а ма дуй, вирдаш. Салават олу, астагӀфируллах олу, Аллах олу, субханаллах ва бихьамдихи олу. Масала, Илсхан-Юртара Хьаьжа, вай устаз, вай вирд, 15-зза астагӀфируллах, хӀора ламаз динчул тӀаьхьа. 100-зза ла илаха иллаллах, 15-зза салават. ХӀора ламаз динчул тӀаьхьа беш бу и болх. ТӀаккха 15-зза астагӀфируллах вай, хӀора ламазан хьалха, хӀора ламаз динчул тӀаьхьа, хӀора вирдан хьалха вай аьлча, 75 хуьлу уьш. 75 хуьлу уьш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора денний буьйсанна чохь, хӀора денний буьйсанна чохь 70-лла сов, 70-лла сов астагӀфируллах олуш хилла Элчано, Ӏалайхиссалам. Ша первый да воццушехь. Валлахи, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бухари чу даьккхина хьадис ду, Бухари чу дийцина. Инни, ша боккъала а, Делах дуй бина, инни, ша боккъала а, аьлла тӀечӀагӀдина, юха а кхин а чӀогӀа тӀечӀагӀдеш, лам бохуш хьарф ду, ла астагӀфируллаха, ша Деле гечдар доьхуш ма ву, ва атубу илайхи, оцу Деле верзуш ма ву, фил йовми, ден чохь, аксара мин 70 марратан, 70-ал сов. 75 хилча, 75 хилча, 70-ал сов хуьлий вайн денний, буьйсанна чохь олуш астагӀфируллах? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатехь тӀаьхьа долуш ду-кх вай. Хьажал. 100-зза ла илаха иллаллах олу. ТӀаккха юха а элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, и ла илаха иллаллах бохуш долу дош, оцу хьокъехь, «Джаддиду ийманакум», шайн ийманаш карладохуш хилалаш аьлла цо. Ткъа хаьттира асхьабаша: «Я Расулаллах, кайфа нуджаддиду ийманана?» Ийман оха карла муха доккхур ду? Цо ма хета оцунах. Къала, элира тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Аксиру, аша дукха делаш, мин къавли ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах бохуш долу дош дукха бахаш». Вай, масала, хӀора ламазан тӀехь пхиъазза аьлча, цхьацца 100-зза аьлча, цул тӀаьхьа денний, нанний мел кхайкхочара, цхьацца 100-зза аьлча, 1000-зза ла илаха иллаллах хуьлу иза? 1000-зза ла илаха иллаллах хуьлу иза. ЛадугӀу. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа ла илаха иллаллах бохуш долу дош халисан, мухлисан, дог цӀандеш, ният цӀандеш, цкъа аьлла волу стаг дахалал джаннат, ялсамани чу гӀур ву аьлла цо. Денний, буьйсанна чохь 1000-зза ла илаха иллаллах аьлча, 75-зза астагӀфируллах аьлча, 25-зза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна салават деш, ахь даиманна а еш йолу Ӏамал ю иза. ТӀаккха Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан кӀезиг елахь а, даиманна а йолуш йолу Ӏамал дукхах еза Далла. Наггахь еш йолуш дукха Ӏамал ял, кӀезиг йолуш йолу дукха, кӀезиг йолуш йолу, даиманна йолуш йолу Ӏамал дукхах еза Далла. ТӀаккха дика ду. Делан гергарчу даьхнийтахь вирдаш, аьлла хотту. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вирд бохуш дерг вай элира, даиманна окху хенахь, даиманна ас бийр бу аьлла, тӀелаьцна болуш болх бу иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хилла иштта даиманна тӀелаьцна болуш белхаш. Цуьнан асхьабашна а хилла иштта даиманна тӀелаьцна болуш белхаш. ТӀаккха и вирд бохуш дерг боккха болх хилла, иблисанна и вирд мел чӀогӀа новкъа ду хьуна аьлча, Ибну Ӏатаилла Сакандари бохуш, БагӀдадехь дӀавоьллина ву иза, Делан гергарчу нахах стаг ву иза. МаӀруфул Кархи, Ибну Ӏатаилла Сакандария, иштта Делан гергарчу нахах бу Ӏабдулкъадир Гилани, Джунайдул БагӀдади. Хьо БагӀдаде дӀаваха волуш ша аьлча, цхьаммо аьлча, хьо хӀунда велла дӀа элира аьлла, цхьана Делан гергарчу стага. И Делан гергара 4 эвла бу цигахь дӀавоьллина. Ибну Ӏатаилла Сакандари бохуш хилла, воккха Ӏелам стаг хилла иза. Воккха мужтахӀид хилла иза. ТӀаккха Делан гергара стаг хилла иза. Оцо аьлла: «ولما كان الورد», вирд хиллачу хенахь, «منهج», некъ, «وسبيل السالكين», منهج, некъ, «وسبيل السالكين إلى الله تعالى», оцу лекха волчу Делан новкъа чугал болчу нехан. Оцу нехан некъ иза хиллачу хенахь. «وخطف الشيطان», шайтӀа дӀахӀоьттира, «في طريقهم», церан новкъа. Аллах. Дерг ма-дарра дуьйцу хьо. «يصدهم», и нах бух бетташ, «عن ذكر ربهم», шайн Дела хьехорах. «بمغاليط خفية», къайлахь йолуш йолу гӀалатонашца, «وحجج شتى», баш-баш далилаш дахкош. Цхьаъ дуьйцуш, важа дуьйцуш, цхьаъ дуьйцуш, важа дуьйцуш, иштта цхьацца хӀуманаш иблис ву юкъе а дохуш, вирдан дуьхьал. Иблис дӀахӀоьттира кхуза вирдачун, вирд новкъа тӀе бохуш. И нахе ца даккхийта. «وزين الشيطان», шайтӀано хаза дира тӀаккха, لبعض الذاكرين, и вирд доккхуш, и Дела хьехош хилла болчу, оцу вирд доккхуш хилла болчу цхьаболчу нахана, أن يتركوا الذكر, и Дела хьахо дитар. И Дела хьахо дитар хаза дина царна боху. بحجة, кхин шен дало далил ца хилча, оцу иблисо. Цо лаьцна далил хӀун дара аьлча? Ша иблисо лаьцна далилаш тахана а, масала, и вирдаш дийцуш, оцу вирд тӀехь догӀна, цхьацца хӀуманаш юкъе дохуш, мегар дуй тӀехь, мегар даций тӀехь бохуш, нехан дегнашна шеконаш тӀеэцуш, масала, иза а цунна чекх ца даьлча, тӀаьххьара цо дагатесча, дагатуьйсуш дерг хӀун дара аьлча, أن ذكرهم لا يسلم من الوسواس. Дела хьахор дика даг чу хьан ца догӀу хьуна. Дела дагахь волуш хьехо-кх ахь Дела. Дела дагахь волуш ахь Дела хьехийча, Дала хьуна мел лур бац, бохуш, тӀаьххьара а цо и ойла дага а туьйсуш, вирд йитийтира цо цхьацца болчу нахе боху. ТӀаккха боху Ибн ӀатаӀиллахӀ Ас-Сакандаричо: لا تترك الذكر، لا تترك الذكر. Айхьа тӀелаьцна болуш болу и Дела хьахор, и вирд болу ма биталахь. لعدم حضورك مع الله فيه. Дела везар марзо даг чу хьан ца йогӀу-кх алий. Дела дагахь ца латтало-кх соьга алий. ТӀаккха а ма диталахь Дела хьахор. لأن غفلتك عن وجود ذكره أشد من غفلتك في وجود ذكره. Дела ахь хьаха а ца ваш, хьуна Дела даг ца вар, и доккха ма ду боху цо, Дела хьаха а ваш, хьуна Дела даг ца вогӀучул. ХӀунда? فعسى أن يرفعك من ذكر مع وجود غفلة إلى ذكر مع حضور. ТӀаккха Дела дагахь воцуш, Дела хьахо-кх ас бохуш, масала, айхьа хьахош волуш волу и Дела, и Дела хьахор эрна ду ма маттахь боху цо. И Дела ма ахь ша хьехош лаьтташехь, ша везар марзо хьуна даг чу хьан тоха ницкъ болуш ву хьуна. وما ذلك على الله بعزيز. Оцу Далла тӀехь дерг дац иза, оцу Далла тӀехь хала дац иза боху. وقد يترك بعض المريدين, цхьаболчу муридаш, قراءة أورادهم, шайн вирдаш дуьту цара, محتجين بكثرة أشغالهم, белхаш дукха ду-кх тхан, лара ца во-кх со бохуш, وأعمالهم, кхин йолу Ӏамалш ю со бохуш, وعدم فراغهم لها, паргӀат вац со бохуш, ويوحي إليهم شيطانهم, церан шайтӀано дага ма туьйсу царна, أن هذا عذر مشروع, хӀара-м бехказло ю хьуна бохуш, дага туьйсу царна шайтӀано боху. ولكن, хӀетте а, ولكن المرشدين, хӀетте а, и устазаш, حذروا السالكين, оцу Дела хьахочу, оцу тӀарикъат новкъа, иштта оцу новкъа чу боьлхуш болу нах ларбина цара, من الإهمال والتسويف وانتظار الفراغ. ПаргӀат валаре хьежар дуй, хӀинца паргӀат ваьлча, бийр бу ас бохуш болу. Оцу балхах ларбина боху, оцу муршидаш, шайн муридаш ларбина цара боху. Муха ларбина цара уьш? ХӀунда аьлча, لأن العمر, хан, سرعان, сиха йоьдуш ю хьуна хан боху, ما ينتهي. سرعان ما ينتهي. Сиха йоьдуш ю хьуна иза хан боху, тӀаьхьа хуьлур воцуш. Сиха йоьдуш ю хьуна и хан боху. Юха йогӀур яц хьуна и дӀайоьдуш йолу хан боху. ТӀаккха хьажал, вирд перз дуй техь, даций техь вай аьлча. Перз вирд олу вай. Перз вирд вай цара муха олу, оцу ваххабисташа. Дала тӀедиллина пхиъ бен перз ца хилча. Иза хьан боху? Пхиъ бен перз дац. Иза муьлхачу жайнахь? Ислам биъ пхи бӀо бу-кх. Ислам пхи бӀо, и пхи бӀо бу. Цул арахь дукха ма ду перзаш, обязательно долуш дан дезаш. Масала, ламаз дитар перз дац. Дера ду. Ламаз дитар перз дац. Я хьуьлла хьукманашкахь дуккха а перз долу хӀуманаш ца догӀу. ХӀара дар перз ду, хӀара дар перз ду, хӀара дар важиб ду, хӀара дар перз ду, хӀара дар лазим ду бохуш, дуккха хӀуманаш ца догӀу хьукманашкахь. Да ма догӀу. Вирд парз хилар мичара даладо? Вай дӀадуьйцург ду. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болуш болу нах, أطيعوا الله, шу Далла муьтӀахь хила шу, وأطيعوا الرسول, шу элчанна муьтӀахь хила шу, وأولي الأمر منكم, шух болчу белхадайшна муьтӀахь хила шу аьлла. ТӀаккха Ибн ал-Ӏараби бохуш хилла цхьа овлияъ, Ӏабдулла бу ШаӀранис дуьйцу иза. Ша хаьттира боху цо, Хизир-пайхамаре хаьттира ша, Делан салам хуьлда цунна. Тахана а дуьнен чохь волуш волу Хизир-пайхамар. Кхакхара тамаш бо, Иерусалимцара хьажа дуьнен чохь ву аьлча. ХӀун беш бу и тамаш? Со ма ца кхета цунах. 309 шарахь Асхьабул-Кахфи тоба, Къуръан чохь ша Дала дийца а дуьйцуш, Асхьабул-Кахфи хьоьху дай олуш болу и ворхӀ овлияъ, шайн жӀаьла догӀу, и ворхӀ овлияъ 309 шарахь Дала вижина хьалхалайтина, шайн ха хӀоттуш болуш, бӀаьргаш диллина а долуш, юкъаш кийра боьдуш кхача а боцуш, хӀетте а Дала дийна а болуш латтина уьш. 309 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа Дала со ма баьхна, нахана дӀа а гойтина шен ницкъ. Цул тӀаьхьа юха нах а кхетийтина, таханлера де тӀекхаччалц бийшина бу-кх и Делан гергара нах, ши бӀаьрг биллина а болуш, букъаш кхача а боцуш, ха хӀоттуш болуш. Масийтта эзар шо совгӀат ю-кх хьуна иза. Масийтта эзар шо ю-кх хьуна, уьш бийшина. Ма чӀогӀа тамаш дина цара цунах. Тамаш хӀунда беш бу? АллахӀан ницкъах бе тамаш. Делан ницкъ хӀунда кхочуш тӀехь аьлла, ма бе тамаш. Везан Дела, ма боккха бу-кх хьан ницкъ аьлла, бе тамаш. Ӏийса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, стигала ваьхна, юха букъ тӀе воссор волуш ву. Дийна латтош ву-кх Дала. Тамаш бе Делан ницкъах. Дала и хӀунда дина аьлла, масала, цуьнан шен хьикмат ду, Делан иза ницкъ кхочур барий техьа бохуш болу тамаш ма бе. Цу тӀе догӀу аса беш болу тамаш. Дика ду, Хизир Ильяс-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и ши дийна хилар далилаш царна цецна даьлла ду. Къемат де кхаччалц и ши дийна хилла хилар. Вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцо шен умматана аренний, хиъний орцах вуьллу ша ши ши. Шен уммат лардан аьлла, къемат де кхаччалц ши ши вити ша аьлла, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана а дуьнен чохь лелаш ву иза. Хизир Ильяс-пайхамар. Ӏийса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, стигала воккхучу хенахь, цо доӀа а дина, цо доӀа а дина, шен асхьабашха цхьа асхьаб юха ша лаьтта букъ тӀе воссалц дийна витахь, везан Дела, цо доӀа а дина, тахана а цхьана лаьмнаш юкъахь Ӏаш и воккха стаг ву. Масала, Ӏумар халифат волчу хенахь, Назлат бохуш хилла пайхамаран асхьаб. Оцу Назлат цхьанхьа ял хьаеха вахийтина хилла цо, Ӏумар асхьабо и Назлат. Налог хьагулъе вахийтина хилла иза. Керста нахера. Цига хьалавоьдуш, лаьмнаш юкъахь молла кхайкхина, «Аллаху акбар, Аллаху акбар», аьлла, мохь тоьхча, лаьмнаш юкъе кхайкхар деана, кхунна дуьхьал кхайкхар деана, АллахӀ воккха ву ахь аьлла. «Ашхаду ан ла илаха иллаллах», кхо аьлча, АллахӀ воцург кхин Дела вац-кх. ЦӀена шахӀадат даладо-кх ахь. «Ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах», аьлча, элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ ву боху-кх ахь. ЦӀена шахӀадат даладо-кх ахь. «Хьаййа Ӏалас-салат», ламазе дуьйцуш боху маьӀна ду цунна, кхо аьлча, декъала хиларе кхойкху-кх ахь, бохуш, иштта дуьхьал жоьпаш делла цунна. Дуьхьал кхо молла кхойкхучу хенахь кхайкхарш деана цунна. Ша кхайкхина ваьллачу хенахь аьлла цо: «Адам дуьхьал жин, дуьхьал гуш валахь, мила ву хьо?» Юха кхайкхина цо, эжа, воккха стаг гучувелира аьлла. «Ассаламу Ӏалайкум». «Ва Ӏалайкум ассалам». Ша адам ду хьуна, элира цо. Ша Ӏийса-пайхамаран асхьаб ву хьуна ша, элира цо. Ӏийса-пайхамарс, Делан салам хуьлда цунна, ша стигала воккхучу хенахь, Деле юха лаьтта букъ тӀе ша воссалц, хӀара со, ша дийна вита аьлла, шена дина доӀа долуш, и лаьтта букъ тӀе воссалц, лаьтта букъ тӀехь хила везаш ву хьуна ша, элира цо. ЦӀена хила долчу къинойх деана. ТӀаккха цу меттехь элира цо, ахь хӀун ала, элира цо, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и гор ца хилира шен, и дуьнен чуьра дӀакхелхина. Ӏумар асхьабе шегара салам-маршалла лолахь, ТӀаккха тахана хӀинца дуьнен чохь долуш долу хӀумаш дагардина цо. Иштта зама йогӀур ю алалахь. Божарий божаршца лелаш, зударий зударшца лелаш, адам гечдаьлла. Цхьа зама йогӀур ю алалахь, Ӏелам наха шайн деш долу хьукам дуьненах доьхкина, шайн Ӏилма дуьненах эцна. Цхьа зама йогӀур ю алалахь, маьждиг момсуш кӀира а оьхуш, Къуръанаш даши, даши, даши дати царна кечдеш. Цхьа зама йогӀур ю алалахь, риба алсам даьлла, процент юьйцу. Зина алсам даьлла, ришват алсам яьлла, ришват, взятка юьйцу. ТӀаккха бусалба нехан тӀе хьанал, бусалба нехан тӀе дайделла зама йогӀур ю алалахь, субханаллахӀ. Дайделла зама, хӀума доцуш хӀума даьлла. Бусалба нехан тӀе дайделла зама йогӀур ю алалахь. Зударий дин тӀе хевшина болуш хир бу цу хенахь, элира цо. Тахана машенаш тӀехь бу вай зударий. Де ма бу машен тӀе хууш. И зама тӀеэцча, аьлла цо, и белхалой шагара. Хьайн ийман эций вада алалахь, Ӏумар, элира цо. Вада бохург ду, хьайн ийман ларделахь бохург ду иза. Нах бен беза бац, хьайн ийман ларделахь. ТӀаккха Ӏийса-пайхамар асхьаб дуьнен чу ву. Ма чӀогӀа Иерусалимера хьаьжна, эзар шерашкахь Дала дийна латтош болу нах, Къуръан чохь а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелашкахь а хьадисаш долуш, эзар шерашкахь Дала дийна латта бу нах. Шен луъург дийна латта бу Дала. И Дала лууш дерг юхадаккха мила ву? Делаца овсур мила ву? Мила ву и къонах ван? Цхьа а вац. Бат вовшах еттар ю цара, еттар яц хьуна цара иза бакъ хилуш. Хьажал, вай устаз, Дала гӀайре цӀа йойчу, вай устаз, сил-сил цуьнан зӀе, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан девешин кӀант Ӏела хилла, Дела реза хила цунна. Оцу Ӏелин кӀант Хьусайн хилла, оцу Хьусайнна, Дела реза хила цунна, оцу Хьусайнан 11-гӀа кӀант вай устаз ву. ХӀашимийн тайпана ву, Къурайшийн цӀийнан ву. Оцу Хьусайнан 11-гӀа кӀант вай устаз ву, Иерусалимера хьаьжна ву. Шен зӀе цу де йоьдуш ю цо. ТӀаккха 124 000 шайх-авлияъ вайтира Дала. Оцу 124 000 шайх-авлияъна коьртехь баьрччехь волуш, Иерусалимера хьаьжна вайтира Дала. Масала, доккха, Дела реза хила цунна, Ӏелам стаг хилла иза, доккха Ӏилма а долуш, авлияъ а хилла иза. Доккхас дуьйцура аьлла, цуьнан девешин кӀант Ибн Ӏас дуьйцура олий, Рабиъас дуьйцу. ИсмаӀил хьаьжа вирдахь хилла. ИсмаӀил масийтта туза иштта шен девешин кӀантана самукъа дуьйлуш, и волчу къихуш хиллера. ТӀаккха доккхас цхьа а хьаьжа хьахийна ца хиллера. ИсмаӀилс дагабовла бина, Делахь вац ша хьовса хи гӀорта аьлла, и гӀоза цӀахь хецна хиллера. И цӀахь хецна кхозлагӀа дерахь даьлча, доккха стаг вайтинера бара ИсмаӀил волчу. ТӀаккха и стаг ван а веана, ИсмаӀил тӀаккха шен девешин кӀант доккха волчу вахча, и чоьхьа ваьлча доккхас, кхин цхьа а юкъахь хилла къамел доцуш, доккхас элира тӀаккха. ИсмаӀил, элира цо, оцу хьан устаза шен гӀийла ши куьг вай Деле хьалалаьцна, везан Дела, и стигланаш куьг кхосса яккхийта аьлла вай Деле дехча, Дала лур дара хьуна цунна, элира. Тоьий хьуна, ИсмаӀил, ца тоьу шена, элира цо. ТӀаккха элира цо, хьан устаза шен гӀийла ши куьг вай Деле хьалалаьцна, и кхана догӀуш долуш долу къематде ма дайтахьа, везан Дела, аьлла, цо дехча, Дала дойтур дацара хьуна, тоьий хьуна, ИсмаӀил, ца тоьу шена, элира. Иза вай устаз доьхур долуш хӀуманаш дац уьш. АллахӀ кхелехь сецна долу хӀуманаш цо дехаш яц. Амма цо гойтуш дерг хӀун ду аьлча, цунна оцу къамелан пайда, цунна маьӀна хӀун ду аьлча, иштта гергара ву-кх вай Дела оцу вай устаз, оцу вай устазе, вай устаз оцу вай Дела, иштта гергара ву-кх. Оццул чӀогӀа ду-кх цаьршинна юкъахь долу гергарло боху маьӀна ду цунна. ТӀаккха элира цо, оцу хьан устаза ма дайтахьа и къематде аьлла дехча, дойтур дацара хьуна Дала. Тоьий хьуна, ИсмаӀил, ца тоьу шена, элира. Оцу хьан устаза кхаъ аьлла хӀара буй дӀа Ӏадбича, Шаьш эвлаяашна хаа хӀума дац, хӀинца тевжина иза нах, хӀинца тевжина иза. Лавхьул-Махьфуз чохь йолуш йолу къайле цхьана тӀарикъатан жайнахь ду. Цхьана тӀарикъатан жайнахь ду. 124 000 шайх-эвлия РабиӀул-Аввал баттан 12-чу дийнахь, Жабалун-Нур дуьххьара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга Къуръан доьссина йолуш болчу лам бу иза, Жабалун-Нур бохуш, ГӀар Хьира бохуш хьех ю иза. Оцу меттехь вовшахкхета аьлла, 124 000 шайх-эвлия диване вовшахкхета аьлла. ЦӀена къамел ду иза. Оцу диване уьш вовшахкхетча, хӀинца цуьнгахь жайна чохь ду, иза жайна делахь цу тӀе вахьа дуьйцуш дуьйцуш дара. И нах цу меттехь вовшахкхетча, оцу 124 000 шайх-эвлияна юьхьӀаьржа и Делан гӀовс хуьлу аьлла. Оцу царна коьртехь волу и Делан гӀовс. Оцу Делан гӀовсан аьтту агӀор Ӏаш виъ къутб хуьлу, аьрру агӀор Ӏаш кхо къутб хуьлу. И къутбанаш, оцу эвлаяашна, тӀаккха оцу эвлаяашна юкъе билгалбевллаш бу уьш. Дарж цара лакхара. Амма церан бахчанна а коьртехь цхьа къутб ву аьлла. Царна тӀера дӀадуьллуш эвлаяийн магӀарш долуш, оцу ворхӀ эвлаяъ тӀера. Дуьххьал оцу магӀаршна юкъера хьататтавелла, дуьххьал хьататтавелла вакил волуш. И Делан гӀовс Лавхьул-Махьфуз чу а хьоьжуш, оцу Лавхьул-Махьфуз чуьра долу къайле, оцу Делан гӀовсо оцу векале дӀа а хьуьйцуш, оцу векало эвлаяашна дӀа а хьуьйцуш ю аьлла Делан къайле. Оцу Делан гӀовсо оцу векале дӀа а йийцина, оцу векало оцу эвлаяашна дӀа а йийцинарг бен, и къайле хууш ма бац и эвлаяаш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и кхочу оцу дийнахь оцу эвлаяъ, оцу диване. Иза кхаьчча, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и Делан гӀовс хиъна Ӏийначу метте элча охьахуу, цунна дуьхьал и Делан гӀовс охьахуу. Царна юкъахь, и магӀаршна юкъера хьаараваьлла волуш волу векал, оцу магӀаршна юкъера дӀа чу тасаво. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Делан гӀовсаца хабар дуьйцу аьлла, оцу эвлаяашна юкъера. Кхин цхьа ницкъ ца дуьйцу. Оцу Делан гӀовсаца хабар дуьйций, оцу Делан эвлаяашна юкъахь, оцу Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш долу къамеланий, цунна белхашна тӀаьхьа кхуьуш, и Делан гӀовс воцург кхин эвлаяъ ма вац аьлла. Оцу Делан элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, нур хуьлу аьлла, кхо нур хуьлу цуьнца. Возалле, воккхалле, сийлалле кхо нур хуьлу цуьнца аьлла. И муха кхо нур дора аьлча, Дала дуьнен чу яьккхина йолчу майралла, оцу майралла чаккхене дӀакхаьчна волчу шовзткъа къонах, оцу нуьран дуьхьал хӀоттийча, цо вага а вина, чим бина дӀавоккхур вара боху. Оцу эвлаяашна Дала ла пурба делла, ницкъ белла и нур. И ша хьадеана долуш долу и кхо нур, оцу Делан гӀовсан дӀа а лой, и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу эвлаяийн диване дӀавоьду. ТӀаккха оцу Делан гӀовсо, оцу Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега дина долу къамел, цунна белхаш оцу эвлаяашна дӀа а кхачо цо. ТӀаккха иштта кӀант ву Ирсан-МуьтӀал-Хьаьжа. Тахана а дуьнен чохь лелаш ву. Тахана а иза дукха зама а яц, Дала мукъалахь, Ӏийса иза гучувала. Йийтина йолуш йолу белхалоша хӀиттина а йойла. Оцу Ирсан-Юртара Хьаьжин инкарло йина болу нах. Имам Шамил мухӀар таӀийна, ас дийшира и кехат хьуна, дагадогӀу ца догӀу аса. Имам Шамило тӀетаӀийна шен мухӀар долуш, Ӏелам нах вовшах а кхетта, Ирсан-Юртара Хьаьжас арабаьккхина болх харц болх бу аьлла, и эшо арабевлла Ӏелам нах, шен бланк, хьо царский Россия йолчу хенахь долу букванаш долуш, оцу бланке тӀе ван яздина хилла цара кехат. Цигахь хилла болу Ӏелам нах болуш, документ ду иза, хӀара архив йохийначу хенахь, цу меттехь кердеана. Документ ду иза. Шен имам Шамило таӀийна мухӀар долуш. Цу меттехь хилла йолу случай зафиксировать йина. Документально. Цу тӀера вай ван дийшира иза. Цу тӀехь уьш, оцу и Ӏелам нах, Ирсан-Юртара Хьаьжин болх меттара болх хилар, цӀена болх хилар, И уьлсано тӀе хьаьжна, Дала къастийна болчарна юкъахь къастийна волу овлияъ хилар, Делан гергара иза хилар сацийна чекхдаьлла дара церан. Шайн тешаш болуш, овлияаш, аьлча, и Ӏилманехь масийтта шайн тешаш болуш, тӀехьа куьйгаш долуш, имам Шамил муха долуш, тӀехьа ду иза. Цу меттехь аьлла-кх оцу, цу коьртехь хилла волуш волчу оцу эфендис. Дала ларвойла аьлла-кх цо, Илсхан-Юртарчу Хьаьжин инкарло. Илсхан-Юртарчу Хьаьжин инкарло йина волуш волу саг ийман долуш халкъах кхерам бу иза. Дика ду, Хьаьжин балхахь волуш волу саг, Хьаьжин инкарло йолуш волу саг муха хилла техьа? Дукха меттигаш бу. Илсхан-Юртарчу Хьаьжин балхана лелош, Илсхан-Юртарчу Хьаьжин балхана дуьхьал волуш волу саг. Дуьхьал волуш волу саг. Олуш хаза дацахь, шен хьаштагӀтехь кхелхаш ву иза. ХӀокху вай юьртара вара Назо бохуш цхьа Ӏелам саг. Хьаьжин балхана чӀогӀа вара иза. Илсхан-Юртарчу Хьаьжин мурид вара иза. Боккъала а чӀогӀа шен устазах тешаш вара иза. Тахана иза галваьлла стаг хиллехь, Далла сужудехь волуш кхелхина ма вацара иза. Далла сужудехь волуш кхелхина и Нажу. ИбрахӀим-пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна, Дала муьлхачу макъамехь кхалха лууш ву хьо аьлча, хьуна сужудехь кхалха лаьа шена аьлла цо. Далла меггаза герга воьдуш волчу макъамехь кхелхина иза. Масала. Хьуьлла суна хьехна Ӏабдуллахьица дуьйцура, Дала эхарт декъал дойла цунна, Дала декъал войла иза. Ша Макка вахана волчу хенахь дуккха а нах бу тешаш цигахь хилла, тахана болуш болуш. Ша Макка вахана волчу хенахь Нигерера цхьана нахаца къамел хилира шен баца. Африка ма ю Нигери. Ӏараб мотт хууш вара иза. Иштта а къамелаш хилла, тӀарикъаташ дуй шу аьлла, хаьттира ша. Ду шайн тӀарикъаташ, ду, къадари а ду, накъшбанди а ду, шазали а ду, кхин а ши тӀарикъат тӀеяьккхира цо шена ца девзаш. Ткъа шу дуй ша хаьттира цо шуьга, юха хӀотта бара. Ткъа шу дуй тӀарикъаташ элира цо шена. Ду шен, ду шайн элира ша. Къадари, накъшбанди ши тӀарикъат ду шен. Хьо муьлхачу тӀарикъатехь ву элира цо шена. Къадари тӀарикъатехь ву ша элира. Хьан устаз, ما اسم أستاذك элира цо. Хьан устаз и вуй тӀаккха. ТӀаккха даккхийсира шена, делахь хӀинца ша шен устаз цига йоккхахь, кхунна вовза а ца вовзахь, халахетар ду-кх шена. Аьлла, тӀаккха шен устаз цӀе, аш-шайху кунт ша олучу хенахь, мохь бевлира бара негри. هو شيخ كبير على العالم аьлла, мохь туьйхира цо. Ӏаламан тӀе хӀоттийна воккха овлияъ ву иза элира цо. ТӀаккха, хьан вуй устаз, шайх вуй устаз элира цо. Шу Дела хьахор муха ду тӀаккха аьлла ша аьлча, ويوجد عندنا ذكره، قال الله، قل الله، قال الله، قل الله. Кхуза куьйгаш вовшах дохуш. И Аллах, къулиллах бохуш долу зикар дитина вахана ву иза, тхуна юккъера дӀа. Аьлла, оцу нахе белхаш а девлира. Хьуна гина иза? Шена ца гина, амма шена и гинарг муха шайна юкъахь волуш, элира цо. Иштта ши ши тайпа хьалха. ما رأيته, шена ца гина иза. ولكن رأيت من رآه. ХӀетте а и гинарг гина шена иза. ХӀокху шен-шен бӀаьргара. ТӀаккха. Иза вай хӀунда дуьйцу аьлча, вайна и ца дийшича, цхьа шеко йолуш дац. Делахь хазахета, иштта хӀума хьахадича, дийцича хазахета. Ирсанвацара Хьаьжа, Дала къайле цӀа йойла цуьнан. Дала бацӀа виъна дерг шайх овлияъ баччахь а вина, къутба а вина хьавайтина. Ӏабдуллах ШаӀранис дуьйцу, иза къематде догӀуш кхелхар волуш ву Хьаьжа. Къематде догӀуш иза кхелхар вуй далил хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дош ду. Ӏакъидат жайнахь хаьттина хьуна Ӏабдуллах ШаӀрани, Ӏакъидат жайнахь, Ӏакъидат жайнахь, иза дийцарш дуьйцуш, анекдоташ дуьйцу жайна а дац, хила мега ца мегахь бохуш хӀумаш дуьйцу жайна а дац, дог тешор дуьйцу жайна ду иза, оцунна дог тешош ца хилча, ийман кистиг чуьра вала а волуш. Цу меттехь цуьнга хаьттина, дуьнен чохь тӀаьхьара са даржош верг мила ву? Нахах, Адам-пайхамар берех, тӀаьххьара схьадаьлла волу мила ву? الإنسان الكامل, аьлла жоп делла цо. Дерриг шен сипаташ Делан элчанах тера дохуш, Далла гергахь ша кхочуш, вилаятал дарже, авлияийн дарже, эггара лакхарчу дарже, эггара кхочуш хила даьлла адам ду иза. Авлияийн къутб ву иза. Авлияийн къутб ву иза. ШаӀрани чу боху иза. Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: وهو المشار إليه, олу цо, шега ишар дина ву иза, بقوله صلى الله عليه وسلم, Делан элчан дашца, Ӏалайхиссалату вассалам: لا تقوم الساعة في وجه الأرض. لا تقوم الساعة, къемат де гӀуттур ма дац, حتى لا يبقي في وجه الأرض أحد يقول الله الله. Лаьттан букъа тӀехь цхьаъ висалц, оцо АллахӀ, АллахӀ Дела хьахор волуш. И цхьаъ, и инсанул камил волуш. Иштта авлияъ ву иза, иза Ибн Ӏарбичо олу. Дала Къуръан аят деана, إذا انشقت السماء. Иштта. Стигланаш едача. Иштта. Дала къемат де гӀоттур билгалонаш юьйцучу меттехь, и стигланаш едача, цу меттехь тафсир далош Ибн Ӏарбичо олу. И стигланаш едача муха едар ю? И стигланаш Дала дӀа муха хьертор ю? بذهاب عمدها, бухара гӀортор дӀаяккхарца. И ворхӀ стигала латтош йолу гӀортор дӀаяккхарца. И гӀортор хӀун гӀортор ю? И гӀортор хӀун гӀортор ю аьлча, и яц вайн мехаш болу бӀогӀам бац иза. وهو الإنسان الكامل олу цо. И Делан авлияъ ву иза олу цо. И ворхӀ стигала шен дуьхьа латтош ву иза. ВорхӀ стигала шен дуьхьа лаьтта букъа тӀе ваха ца йолуьйтуш, латтош волу Делан вели ву иза олу цо. ХӀунда аьлча Дала Дела дагахь воцуш, АллахӀ дагахь воцуш, хӀума даг чу ехкаш болуш болу заман барамал АллахӀ дагахь воцуш хан ца йогӀу цунна. Цо Дела хьахор ву, цо ар ду: «АллахӀ, АллахӀ», аьлла цо. وهو المشار إليه بقوله تعالى, боху цо. И Дела хьахор ду иза, Делан дашца шега ишар дина хилла долу: «ولذكر الله أكبر», аьлла. Дела хьахор тӀех доккха ду-кх аьлла, Дала дийцина Дела хьахор ду иза. Муха зикар ду иза? ХӀун Дела хьахор ду иза аьлча? ويقوم ذكره, цуьнан Дела хьахор дӀахӀуттур ду-кх, مقام ذكر جميع العالم, берриг Делан Ӏаламо Дела хьахорчу метте дӀахӀуттур ду-кх оцу Делан вели Дела хьахор. Къематдийнахь ваха везаш хилар хьадуьйцу. ТӀаккха тешаш ца хилча, дан хӀума дац. Тешаш ца хилча, дан хӀума дац. الذين يؤمنون بالغيب, ма боху Дала Къуръан чохь. Ийман диллина болчу нехан куц хӀоттош, къайлаха долчу хӀуманах тешаш бара уьш. ХӀара суна хьалха хилча, со хӀунда ца тешара хӀара ю аьлла. Масала, ийман диллина болу нах, ялсаманенаш, жоьжахатенаш теша а тешаш Ӏаш бац вай. Уьш вайна гуш, уьш вайна гуш йоццушехь. Ийман диллина болуш болу нах, тешна нах боху ма ду. Тешна бевлла нах боху нах ма ду. ТӀаккха оцу ТӀаккха оцу Ӏабдуллахь Абу ШаӀранис, Дела реза хила цунна, цо боху, ша хаьттира Ӏалиюл Хаввас бохуш, оцу Делан велига. Ӏалиюл Хаввас ешна а йоцуш, яздина а воцуш, ладуни Ӏилма, ладуни Ӏилма Дала кийра доьттина стаг хилла. Дала шен луъучун ладуни Ӏилма ло аьлла. Вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, яздина а воцуш, ешна а воцуш, Дала ладуни Ӏилма, Ӏилманхо кийра дуьттина ма хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу Ӏалиюл Хаввасо олу тӀаккха, Ӏабдулкъадир Гилани, Дела реза хила цунна, оцо элира, ша хаьттира цунна, хӀа, ШаӀраничо боху, ша хаьттира Ӏалиюл Хаввасе, авлияаш багара бен. Иштта цхьа силсила ягара, оцу авлияашна юкъахь вуй те ахь и Делан вели? И авлияашна коьртехь волуш волу Делан вели аьлча, ахь багара дина болуш волчу авлияашна юкъахь вац хьуна иза, элира цо. Ахь багара динчу авлияашна юкъахь вац хьуна, ша хаьттира Ӏабдулкъадир Гилани, Дела реза хила цунна, цо элира, цо олуш хезира шена. Дала дуьненна а, эхартана а го бина кхоьллина 16 Ӏалам бу хьуна, оцу 16 Ӏаламана цхьа Ӏалам бина, оцу Ӏаламна тӀехӀоттийна ву хьуна и Делан гӀуллакх. Делан белхалой бохуш. Масала, Дала хӀоранна шен-шен болх Ӏабелла. ТӀаккха Дала лаьтта букъ тӀе цхьа боккха бала боссо дагадеъча, цхьа чӀогӀа хӀума доссо дагадеъча, и Делан эвлаяъ, и Делан къутба оцу балина дуьхьал воьдий, оцу балина кӀел соцу иза. ТӀаккха хьоьжу иза, Дала хӀун гуш доккху тӀехь? Махьу, исбат олуш Делан тептарш ду, Дала сацо а йиш йолуш, дӀадаккха а йиш йолуш, 120 тептар чохь Дала хӀун гуш доккху тӀехь бохуш, ладоьгӀу цо. Дала хьан гуш даьккхина долуш долчу хӀуманца и Делан хилар чекхдоккху цо. Шен дегӀан тӀе бала тӀеэцарца оцу балина дуьхьал воьду иза, من القبور والخوف. Цу меттехь олу тӀаккха, Къуръан аят далла цо: بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Дала цхьаболчу нахе вуьш бух беттуьйтуш ца хиллехьара, латтанаш доьхна дӀагӀур ма дара, Ӏаламан тӀехь йоккхачу комаьршонан да ву АллахӀ. Ай цу маьӀне, маьӀна ду цара. Дала вайна Ӏаламан хьалхара бала тӀеоьцуш волуш волу велла ца хиллехьара, цунна тоба а, и Дала цунна тӀаьхьахӀоьттина йолуш йолуш тоба а, и велла, цуьнан тоба а, и бала тӀеоьцуш ду аьлла, и велла вайна Дала велла ца хиллехьара, цунна тоба а, لتلاشى العالم في لمحة, бӀаьлларгӀат волчу барамехь Ӏалам боьхна дӀагӀур ма бара. И эвлаяъ ву хьуна иза олу цо, Дала шен Къуръан чохь ишар динарг ву хьуна иза: بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات والأرض إلا من شاء الله. Дала зурман чу хӀуп аьлча, стигланашкахь, латтанашкахь долуш долу дерриг хӀума лийр ду-кх, إلا من, и воцург, شاء الله, Далла лиънарг воцург аьлла, и Далла лиънарг, и Дела велла ву хьуна иза олу цо. КхозлагӀа Къуръан аят далла до цо, стигланаш совцийна ша, بغير عمد ترونها, шуна хьагуш йоцуш гӀортор, шуна хьагуш гӀортор йоцуш, кӀелахь гӀортор йоцуш, сацийна ша стигланаш, амма шуна хьагуш яц и гӀортор боху Дала. И шуна хьа ца гуш йолуш и гӀортор, и Дела велла ву шуна иза, оцу веллехь латтош шуна и гӀортор. Ахь дуьйцуш болчу эвлаяашна юкъахь и хиллехьара, аьлла цо, уьш вайна бевзар ма бацара, аьлла Ӏалил Хавас. И Дела велла Дала кӀезиг йолчу тобанна бен мила ву хаийтина вац иза. И мила ву ца хууш болчу нахана ма, вай хи чӀогӀа бехк ца билла, царна Дала дика ца дина. И мила ву хууш болчу нахана Дала дика дина. Дала тешар дойла. ТӀаккха и вирд, оцу эвлаяаша шайн муридаш, шайгара хӀума дина дац. Цхьа а эвлаяъ волуш шайгара хӀума дина дац. Делан илхьам амрус дина бу цара белхаш. Делан илхьам амрус дина бу белхаш. Мела дӀакхочу тӀехь, ца кхочу тӀехь вай дац. Дика ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уллехь долу 13 шарахь хӀун хилла тӀехь хьовса вай. Уьш мела кхайкхош хилла тӀехь. Мела дӀакхочуш, ца кхочуш, цара цунах хӀума хьахош хилла тӀехь. Хилла дела. باب قراءة القرآن للميت. Веллачунна, масала, Къуръан деш мел балар, я Суютичо аьлла ду хӀара, ШафиӀи мазхӀабехь болчара бина хадам бу хӀара. ТӀаккха цара аьлла: فجمهور السلف, оцу хьалхара 13 шар чохь дӀа мел гӀон болуш болчу наха, قالوا بالوصول, мел дӀакхочу аьлла цара. И мел дӀабалар цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, масала, вай ла илаха иллаллахӀ, баьхьа ла илаха иллаллахӀ аьлла, вай оцунна и мел белира ас ахь аьлча, и мел балар маьӀна муха ду аьлча, хьоьгара дӀа а даьккхина, цунна дӀалуш бу бохург дац иза. Ахь аьллача, ла илаха иллаллахӀ мел хьуна дуьсташ бу, и санна болуш болу мел цунна луш бу Дала, ша комаьрша а волун дела, ша сийлахь а волун дела. Вайх тера ша воцун дела. Дела комаьрша а ву, Дела сийлахь а ву. Ай, Ас ла илаха иллаллахӀ аьлла, ас хӀокхунна ас мел берах ас аьллачул тӀаьхьа, ас аьлла зикру мел суна висаш бу. И санна болуш болу мел Дела царна дӀакхачош ву. Хьажал, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дош деана. Шина Ӏадаташ, шина стагана тӀехволчу хенахь, хӀокху чохь верг, хӀокху чохь верг, Дала Ӏадаташ ду-кх аьлла, луьйла хилла иза аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цо цхьацца буьртиг дӀабийр боху церан кашамаш. ТӀаккха и дӀа а бийна, элира цо аьлла: «لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا». Каш тӀе аьлча иштта, каш уллера дӀабийна. И буьртиг хьала а баьлча, и сеналла тайча, сеналло тасбехь до аьлла. Хила мега-кх аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамаран къамелехь хила мега-кх бохуш долу, Делан къамелехь хила мега-кх бохуш долу ду боху маьӀна ду аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелехь хила мега-кх бохуш долу хӀума ду боху маьӀна ду аьлла. Хила мега-кх аьлла цо. Иштта яц ца ялар мел ду, оцу везачу шина стагана оцу шина хӀумано пайда бийр болуш хила мега-кх. Ӏадат цаьршинна дайдийр долуш, хӀара ши хӀума, хӀара ши сеналла бахьана долуш. ТӀаккха боху: «وإذا خفف عنهم بالأشرار». Сеналла бахьана долуш царна тӀера Ӏадат дайдеш хилча, «فكيف بقراءة الرجل المؤمن القرآن؟» Ийман диллина волчу бусалба стага Къуръан дешна, Дела хьахийна, мел кхайкхийча, муха пайда бийр бацара Дала бала? Муха бийр бацара пайда? Имам Навави ву, ШафиӀи мазхӀабехь иза лакхара имам ву иза. Хьалха 200 шо чохь хилла бохуш. 400 шо чохь, 400 шо чохь хилла бохуш. Оцу Нававичо аьлла: «استحب العلماء», Ӏелам наха суннат дина-кх, «قراءة القرآن عند القبر», каш уллехь Къуръан дешар. ТӀаккха, «وقالوا», цара аьлла-кх: «إذا وصل النفع إلى الميت بتسبيحهما», оцу шина сеналло тасбехь дар бахьана долуш, оцу веллачу стаге пайда кхаьчна хилча, Элчано аьлла хилча, Ӏалайхиссалам, пайда ма кхаьчна цаьршинна. «حال رطوبتهما», и ши цӀе долчу хенахь. «وانتفاع الميت», оцу веллачо пайда эцар, «بقراءة القرآن عند قبره أولى». Масала, цаьрга каш уллехь Къуръан дешча, цара пайда эцар кхин а доккхах ма ду боху. Кхин а доккхах ма ду иза. ТӀаккха, «وقال ابن الصلاح», Рамличо аьлла: «أن الدعاء بوصول ثواب القراءة للميت مقبول قطعا». Вай мела дӀакхайкхош, дӀакхайкхо вай мела. Вай мела дӀакхайкхош, вай деш долу доӀа Дала хадам бина жоп луш доӀа ду аьлла. И мела дӀакхочур бу аьлла. Хадам бина бакъ ду. ТӀаккха ذكر الشيخ عبد الكريم الشالوسي бохуш волчу шайхо аьлла, оцу мела кхайкхор ма бара ас аьлла, ахь ният дича а кхачам бац хьуна аьлла цо. Кхачам бац хьуна, ас бели аьлла, ахь цунна дӀаталахь. Бели аьлла, ахь дӀабеллачул тӀаьхьа дӀакхочуш бац хьуна. Доцца аьлча, Ибн Салахо хадам бина-кх, чекхдаьлла-кх шариӀатехь, чекхдаьлла-кх дукхах болуш болу муджтахӀидунаш, дукхах болуш болу, хьалхара 200 шо хилла болу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашна, табиӀинаш олу цара, царна тӀаьхьабаьрга болчара хадам бина чекхдаьлла-кх, веллачу нахе мел, веллачаьрга, дийначаьрга мел дӀабелча дӀакхочуш хилар чекхдаьлла. Алла. Оцу веллачу стагана пайде буй те, баций те аьлча. ولكن إذا نواه به, цо иштта ниет дина болх бича, فهو بحكم الشرع, шариӀат хьукманца, كالنائب عنه والوكيل القائم مقامه. Цунна метте дӀахӀоьттина волчунах тера ву иза, цунна векалах тера ву иза боху. И болх бина цо мел кхайкхича. ТӀаккха веллачунна тӀера марха бан йиш ю хьан, дуьнен чуьра дӀакхелхина волчунна тӀера доькъуш ламаз дан йиш ю хьан. Масала, цунна тӀера ламаз дан йиш ю хьан, цунна тӀера марха бан йиш ю хьан. Цунна тӀехь ма дара иза, дарий, перз Ӏамал, ткъа шариӀатехь бакъо ю хьан. ТӀаккха цунна иштта болх бан ниет дина ахь болх бича, и мел Дала дӀа а кхачабо, цунна метте дӀа а хӀоьттина, молла болх бинчунах тера, и Ӏамал йина волчунах тера ву хьо. И дерриге а Делан къинхетам бу иза, Делан комаьршо ю иза, Делан сийлалла ю иза, Дала вайх бина къинхетам бу иза. ЧӀогӀа тамаш бина цара оцу Делан ницкъах. Боху догӀу аьлча, Делан ницкъах тамаш ма бе, Делан ницкъ хӀунда кхечи техь боху санна тамаш бу цара беш болу тамаш. Хьажал, цара и мел дӀакхочур бац бохуш болчу наха далош долу далилаш, дуьххьара далилаш ду. Цара далилаш ца даккхар, цара доводаш яккха. ХӀара дерриге а далилаш долуш сецна даьлла ду. ТӀаккха Пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам, ма ца кхалхара, ма ца кхайкхина мела олу масала. Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, заманчух дика зама шен зама ю, цул тӀаьхьа йолу зама, цул тӀаьхьа йолу зама ю, цул тӀаьхьа йолу зама, цул тӀаьхьа йолу зама ю, кхо бӀе шо хуьлу иза тӀаккха. Цул тӀаьхьа йолу заманаш кегаре хир ма ю аьлла цо. Церан мел ца кхайкхийча, уьш декъала хилла нах хилла. ТӀаккха вай кхидӀа йолчу зама адам Ӏаьсса аьлла, мунафикъ нах баьржина, оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна уллехь долуш долу, оцу пхиългӀа бӀешар чохь а, ялхалгӀа бӀешар чохь а, и мел кхайкхош, иштта тӀарикъат нах болуш, тӀаккха хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла тӀарикъат нах, устаз болуш, мурид болуш. ТӀаккха и нах Дала бахкийтар, и бусулба нах Дала иштта шен новкъа бахар, и хӀун ду? И заманаш кегаре хилар, оцу Ӏасаллица элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, дакъаза ца далийта, Дала бахкийтина хилла элчан умматах къинхетам болуш и эвлаяаш. Оцу эвлаяаш, оцу эвлаяийн муридаш болуш, церан тӀарикъаташ долуш, уьш теченеш хилар, уьш бекъабалар дац, берриг Делан дин чохь болуш. Ас вирд ла илахӀа иллаллахӀ олуш до, окху масала субхьаналлахӀ ва бихьамдихӀ до. Тховша шен мол Делан дин чохь. ТӀаккха Делан дин чу дӀакъаьсташ йолуш йолу теченеш милош ю аьлча, и ваххабисташ, хьабашисташ, и санна йолу теченеш ю, именно Ӏакъидатехь хилафонаш еш, Ӏакъидатехь разногласеш йолуш. Именно догӀана хӀара Делан аяташ, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелаш, нийса долуш долчу маьӀнана тӀера дӀа а хьийзош, трактовка кхечу агӀор еш, харц вуьйцуш болуш болу и нах бу, и ю и теченеш. Хьо яц, дац вирдаш. Вирд вирд ду-кх. Ас иштта Дела хьахаво, цо иштта Дела хьахаво. Ас цо ма хьахавара, ма хьахавара Дела, амма даиман тӀелаьцна болу болх ас иштта бо, цо даиман тӀелаьцна болу болх кхечу агӀор бо. Ткъа ший Делан дин чохь ма ду, Делан дин чу дӀаволуш вац. Тховша Ӏакъидат цхьаъ ду, Делан дог тешар цхьаъ ду. ТӀарикъаташ. И ду тӀарикъаташ. Дала оцу эвлаяашца элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, дакъаза ца далийта, умматах къинхетамаш хьабахкийтина бу-кх и эвлаяаш. Дала тӀедахкийтина ду-кх и вирдаш, хӀара болх даимана байта. ХӀара болх даимана байта. ТӀаккха дика ду вай куьг тохар, ког тохар далил. Куьг, ког тохар хьарам ду олу цара. Муха ду хьарам? Джабир асхьаби аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхолларх кхоллар тера ду хьан, шен гӀиллакхаш гӀиллакхаш тера ду хьан. Хазахетта, ша волчу меттехь ког тухуш, ког тухуш, куьг тухуш, шех хийцавелира аьлла, шовкъ марзонах и Джабир. Шовкъ маршонах. ТӀаккха оцу меттехь Жабир вара, ЖаӀфар вара, хӀинца иза жима шеко хилла иза, но шина асхьабех цхьа асхьаб хилла-кх иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна къамелах шовкъ еана, элча везарах шовкъ еана, Дела везарах, элча везарах шовкъ еана, куьг туьйхира цо, ког туьйхира цо аьлла, цу меттехь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна инкарло ма ца йира. Тохар хьарам догӀу ма ца элира цо. Ког тохар хьарам догӀу ма ца элира цо. Ловзар ма дацара цунна даг чохь хилар. Синкъерам ма бацара цунна даг чохь хилар. Марзо ма яра, шовкъ ма яра боху. Цундела аьлла имам ГӀазалис: «إذا كان سبب الرقص محمودا فكان الرقص محمودا، وإذا كان سبب الرقص مذموما فكان الرقص مذموما». Ахь ког-куьг тохар бахьана хестаме далахь, хьан ког-куьг тохар хестаме догӀу. Ахь ког-куьг тохар бахьана сийсаз далахь, хьан ког-куьг тохар сийсаз догӀу. Бохург ду, ког-куьг тохар Дела хьахор бахьана ду-кх вай. Иза сийлахь ду. Ловзар делахь, сийсаз бахьана делахь, ахь ког-куьг тохар, иза сийсаз догӀу, къа догӀу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, инкарло ца йина болу болх элчан суннат ма ду. Масала. ТӀаккха боцийчара мичара даьлла тӀехь, масала. «والصافات صفا» боху Къуръан чохь. Шен Ӏарш гонаха го а бина, 70 эзар мох, малайкийн эскарш долуш, уьш довда а довдаш, Дела хьахош ду аьлла, Ӏарш гонаха. Девдда доьлхуш ду уьш. Хьаьжинца дуьненан юкъахь ду. Хьаьжинца тӀе массо а бусалба нах тӀебоьрзу. ХӀун хуьлу цунах? ЧӀуг хуьлу-кх. ЧӀуг дукха езаш ву аьлла Дела. ЧӀагарца Дела хьахор дукха деза Дала. «وإذا مررتم برياض الجنة فارتعوها», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсаманин бошмашна шу тӀехдовлучу хенахь, ялсаманин бошмашна тӀех ца довлуш, оцу ялсаманин бошмашна чу а гӀой, цу чохь дажийша. «وما رياض الجنة في الدنيا», дуьнен чохь йолу ялсаманин бошмаш хӀун бошмаш ю техьа, элира асхьабаша. Я РасулаллахӀ, Ӏалайхиссалату вассалам, «رياض الجنة في الدنيا حلق الذكر», аьлла цо. Дуьнен чохь долуш долу ялсаманин бошмаш чӀогӀа Дела хьахор ду шуна, аьлла цо. МуӀтамад долуш хьадис ду. Юха муӀтамад долуш хьадис ду хьуна, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шен малайкаш, Дела хьакхуна бохуш долу малайкаш арадовла, чӀогӀа Дела хьехош болу нах лохуш. ЧӀогӀа Дела хьехош болу нах карийча, оцу нахана шайн тӀемаш царна мо бойтуш, стигланаш кхаччалц цӀуг хьалхо цара. И нах муьлха нах хила беза аьлча, и нах хила беза шайн догӀмаш. Дела везар, Дела везар марзо йолуш, вовшашца хьагӀ йолуш нах бу уьш. ТӀаккха чӀогӀа Дела хьахор, и ду-кх. Вовшийн яххьашка хьожуш Дела хьахор дукха деза аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала Къуръан чохь боху, хьажал, بسم الله الرحمن الرحيم. «واصبر نفسك مع الذين», оцу нахаца хьайн дегӀ сацаде ахь, шайн Деле, иза маьӀна иштта ду цуьнан, шайн Деле кхойкхуш болчу нахаца, Ӏуьйренашца а, суьйренашца а. Цу меттехь аравелира аьлла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и нах лаха. Аравелира иза тиша духарш долуш, чӀогӀа Дела хьахош цхьа миска нах карабира цунна. Хьуьйра жайнаш дегош берш карабира цунна, хӀорш бац уьш аьлла тӀехвелира иза. ТӀаккха кхин цхьа мажлис карийра цунна, хӀорш бац аьлла тӀехвелира иза. Миска духарш долуш, го а бина, Дела хьахош болчу нахана ша тӀекхаьчна, ткъа царна юккъе а вахана, охьа а хиъна, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бира цо. Сан умматах Дала сайн дегӀ, сан дегӀ оцу нахаца сацаде аьлла нах кхоьллинчу Далла хастам бу, элира цо. Сан умматах и нах, соьга сайн дегӀ, оцу нахаца хьайн дегӀ сацаде аьлла, и нах кхоьллинчу Далла хастам бу. И бохург ма, и нах пайхамарал беза бу бохург ма дац, Ӏалайхиссалату вассалам. И бохург иштта сийлахь боху и нах бохург маьӀна ду цуьнан. Делан дуьхьа Ӏибадат деш тӀарикъат нах бохург. ТӀаккха